Çawa Amed dilê Kurdistanê be, Sûr jî dilê şoreşê ye. Em dibînin ku bi gelek bedelên giran ku Kurd destkeftiyên xwe bi dest xistine, ew kesên ku dixwazin qirkirina Kurdan pêk bînin, di sedsala Komara Tirkiyê de bi qirkirineke tekevin vê sedsalê, dîsa bi awayekî hovane êrişê destkeftiyên Kurdan dikin. Şêx Seîd heta niha Kurd li ser piyan in. Polîtîkayên pişaftinê, polîtîkayên qirkirinê ne polîtîkayên nû ne. Kurd ev sedsalan e bi ev polîtîkayên qirkirinê rû bi rû dimînin, dixwazin qirkirina Kurdan pêk bînin. Me çawa bi canê xwe, bi xwîna xwe ev şoreşê pêk anîbe, îro jî em ê bi bedelên giran be jî em ê ev şoreşê biparêzin. Em di pevajoyeke ewqas zor û zehmet de û di heman demê de pevajoyeke ewqas dîrokî de kongreya xwe ya çaremîn ya Sûrê pêk tînin. Ez hemû hevalên me yên ku di vê kongreyê de berpirsyarî girtine wan pîroz dikim û serkeftinê ji wan re dixwazim. Çi dibe bila bibe, dawî dê bi heybet be. Em ê xeyalên zarokên vî axê tu carî vala nehêlin dibêjim serkeftin ji we hemûyan re dixwazim. Faşizmi sonlandırıp gerçekten kardeşçe, eşit bir şekilde halkların bir arada yaşadığı bir yaşamı önümüzdeki yüzyılda bu ülkede inşa etmeye bedeli ne olursa olsun kararlıyız ve bu mücadelemizin sonuna kadar da arkasında durmaya, bu mücadeleyi büyütmeye kararlıyız. Yarın aynı zamanda 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü. Jîna Amini ve Nagihan Akarsel şahsında yitirdiğimiz tüm kadın arkadaşlarımızı, kadın yoldaşlarımızı ve kız kardeşlerimizi anıyorum ve kongremizin önümüzdeki sürece hayırlara vesile olmasını diliyorum ve yeni yönetime gelmiş olan bütün arkadaşlarımıza şimdiden serkeftin diliyorum. Muheyratın.